ubwo ni erosi wanu mu Umurukiko rurashitama itakeri riri kwingana icayi kimwe omukazi w'omugenzi yashobora ko omushaija we yamutahiza itakeri kandi n'abaana boona n'abazarire bitwiya yatwarwa baramube bakaguma nibamutuntuza kandi n'obumwe bakumuhayira ngo nibenda kumwita nyo omushaija wanje akantahiza nashanga ndyomukire ebyabo ebyo rero niyo bantahizemu neja nazara abana mukaga nyina abana mukaga gorandeba abana mukaga naborora bakura omushaija nyabayikasa yo kujya kiyo kufa yafa twamuzika da ni baramubanye ndabeshinye tibakagiraga ngo kibireki no kutwazigamo omushaija ticyawe tibakakingambiraga de nerezo mukono wa ruhanga abana b'omugenzi nibagira ngo kitumire bayita RDC kutaho umushongezi bwanyuma y'abekika kushitama bakikiriza ngo abana b'omugenzi baguma itakeri nibaturaho bitwishento we akaguma nabirukangaho tukatangira hansi mu bekika twaza muri bace yamani byone ibintu tukajya tuginamba tukabikora haza icyompo ikikaki kitakabira cyo kuzika hano yampo tukika aro ebyo bikazaho twamaze gukora ibi ugomba na batakafira hati inyito yitwage sindi nahaje 2023 nzarigwa tata kaduzarira yatushomesa twakurira na bwenchi tata kafa kanyine nyaka kani pisiri yona mama no yatuleberire yatukuze nka ankutu John yayeyam atabandaze kubakwatira nkorechi mbarebere nandira kumanya sente za fizo baguni okatumyamba yona ni mama watujambi kujya ati mama kutari mukuru w'ekika we yasharamu abana na nyina barugahitaka baze kwekorera ibyabo habo kuba barengize imyaka 18 tuzikire mama ahantu tuzikire murumuna banje ahantu twatenda kuzika umukazi wawe ukamutukorera ikintu munonga kihango munonga icyo kutangaza mukama kwezi umuco nawe bw'ejo ibyo bana babarafuka barengize imyaka 18 kandi ni bakuru hati baraza kwebesaho baronde itaka eryabo batulemu barika kuwanira kantaka gace kati no mugasho omwa abataka kandi munwani wekeji yashabishento wabana kugarukana nabo akareka kubabinga itaka abo kubentaro tuzira abayambe kandi ebyensi nibusha nebafani babisigaho nandenda kubashaba ngo rwali mu ruriki tirura abayambe tirura bombeki ngo kubasise abasigaze mu manyimu n'abana ubukaza mu manyimu ari nabarambi ariko ko bari bankabisi bukumwe ebyensi murahendekera ki manya mushikarekezo wabira kwasira itakensi yonaraki wishento kimukagamba yagira ngo itaka neriyeye akarugura omusenteze kandi obujurizi buruho tukazikaho jabo twasikaha mama kirwamburize turagira mukiko namaye kurajya kitwaraje ngo tuzike mama itakarikari ryanje nagize mu Edward ndaragira ko nkanaje mitaka ryanje kunka munda y'ibyo bintu tunaje kucoroza nashanga ngo munda yabyo abana baje kuzinda yomba nabo bwanyuma muwezi wa RDC kure nshongezi zona nawe yabasha bagarukana nkabekika abo kuba ebyakoti tibera abayambe kandi bagumizamo bakababa binjira baza kuhendera umuchome kandi niva kurwanira tibera abayambe omukoti tihabaga mwo busasi kugira ngo yamawe ona mazima we tihari mwa mazima omukoti hari mwo busasi cyaro kusasira umuntu kugira ngo mawe ngune kimugangu ne omukoti cyari mu kugira ngo warira munonga ngo abantu bakwitigwe mbabazi muri kumpurira omukoti cyari mu kugira ngo amazima garuhanga ngudye abo tigaragira ki tigarakora ekirakora omukoti ni evidence na bwanyuma y'amafuza gakubura utoro bashitamanisha into hamwe n'abakuru b'ekika umucama abo batikiriza abanyamakuru bitkurujira habyarugayo byayereka ko bashabisha into kiganyiro kandi ngo ababarikira hitaka kugira ngo batabemburabure kandi ishento yikiriza bitaka bamahisa ko batarineho bujunanizibwa kandi shahayona yari yetaga nari babingaho amakuru aga gashakwa ni wamanya Jacob umuri Kanungu.